Siya ang Panabigan Bridge o ginatawag namon nga tulay hangged nga makita sa sitio Panabigan kang Barangay Magdalena anini Antique. Sa una nga tan-aw mo masiling ka na radyo lang diyan nga tulay nga ginalabay-labayan mo lang kung ikaw gabiyahe. Kung naisip mo bala kung ano makita sa lugar nga nakatago sa dalom kan tulay nga diya, dali diskubrihon ta. Para makakanaog ka dito, ginpili ko tanang nga magsuroy halin sa suba kay amo ni ang mahapos nga way kung diri ka ta maglabay. Diya sa suba nga diya nami maglakat-lakat kay kapresko kakatyan-aw ka tubig. Pagod man gani kay nag-uran sa mga nagligad nga mga inadlaw. Kag ang suba gali nga diya isa man ka main source kang berelan kang tubig kang mga taga sitio Panabigan nga makabulig sa adlaw-adlaw na nga pangabuhi. So guys, ari na ako. Ipinapresentar ko kaninyo ang manami nga Tulay di Arco kang sitio Panabigan. Tanawan nyo bala kag ka kung ano ni kawa na nami kag nakaka-proud ni amok dya kita nga site sa ating lugar sa Ninii Antique. Siya makonsider gid natin nga historic stone art age. So posible nga na-built ini during Spanish time between 1840 kag 1860 pareho sa mga tulay nga dya sa Tayabas, Quezon. Kung tanawon mo gani, perti ka bakod ang pagkahimo ka dya, pagsiling nga nahimo na dya kuno sa mga adobe nga bato, limestone kag mga molasses. Adya daw pareho nga nahimo sa bato sa simbahan kang San Juan Nepomuceno Parish Church sa Banwa kang Aninii. Ini nga church na constructed sang 1894. So posible nga ang tulay natin nga dya related gid dya sa history man sang pagkahimo sang simbahan. Kung istoryahan tang kabakod kag kadya nga tulay perti ni kabakod kay pwede na dya madala ang 20 tons. Dya sa second floor kang tulay nga dya, pwede mo dya na lagaw-lagawan kag butangan ka mga gamit nga pwede yung pang mataguan kang supply nimo sa sitio. Sa akin nga ipagkamaan, nagsobra lang sa gamay nga 24 million ang nagastos compared mo sa iban nga tulay sa Ninii. Bisan nga gagmay ni nga tulay ang iban pero dagko ang nagasto. So taga sa tanan kita nga taga diri sa Aninii dapat proud kita nga may ara kitang site kadya kag dapat bisan mga taga Antique man maging proud dapat kita nga nami nga site ang makita sa dalem kan tulay kang sitio Panabigan or sa Panabigan Bridge. Kaghalin sa daan nga tulay pagto sa bag-o nga tulay, dapat maging proud kita nga mga pumuluyo rigya sa gihapon ang tulay nga arko sa dalem mga padayon nga mag-iibaw ka natin sa atin adlaw nga pagkabuhi. So guys, hasta na lang diri sa liwat naman nga istoryahanay naton.